Täna tähistatakse rahvusvahelist erakorralise meditsiinipäeva ja selle puhul oleme meie tulnud siia Põhja-Eesti regionaalhaiglasse, et värskendada enda esmaabi andmise oskuseid. No väga palju vigu ei tasu karta elustamise puhul, sest inimesel on vereringe sees, kus ta on juba surnud. Asju hullemaks ei saa teha, me saame ainult teha paremaks, eks ole. Käed võib põimida selliselt ja hakkame nüüd masseerima. Ja võib alustada julgelt hästi ja 100–120 korda minutis. Läks lugemine sassi. Ei ole hullu, päris elus on ka algus segadus, aga ma näen, et väga ilus massaaž on. Sügavus on hea, asukoht on õige ja tempo on ideaalne. Tänaseks on enamikes avalikes kohtades olemas ka AED elustamisaparaadid, mis annavad elustajale hääljuhiseid ning kannatanule vajadusel ka elektrišoki. Me oleme nüüd elustamise juurest jõudnud otsapidi haava sidumiseni. Eve juhendab mind siin. Kas sa kõigepealt võib-olla räägid paari sõnaga, mis situatsioon meil on või mida me lahendama hakkame? Tegelikult me alustame algusest ehk kodus, mis on kõige esimene asi, sa lõikad noaga näppu. Mida sa teed? Mu esimene reaktsioon, et panen plaastri peale, kui sellest ei piisa, siis ma olen hädas. Täpselt, kõigepealt sa ikkagi survestad, sa vajutad haavale peale, sa otsid käterätiku, sa võtad ükskõik, näiteks meil on muidugi hea võtta kohe side, sa vajutad mingi asjaga endale peale. Kui survestamine ei aita peal hoidmine, et siis me hakkame teda toppima ja pakkima. Ja see ongi täpselt see, et sa võtad selle, sa paned siia haava ja järjest muudku haava sisse kohe ja täpselt niimoodi hakkadki minema. Juhul, kui ei piisa käepärastest sidemetest, tuleks võimaluse korral appi võtta rõhkside. Kui ka see verejooksu ei peata, tuleb appi skutt. Ja see on siis nagu natukene haavast üles poole? Jaa, natuke haavast ülesse poole. Ütleme, et skutti me saame reiele panna, aga mitte säärele, et siis ongi, ütleme, et haavast ülesse poole tõmbad, nii. Kuidas oligi? Näed, siit võtad, vot sellega hoiad ja tõmbad hästi, pingutad, vot nii. Nüüd on järgmine samm, ongi see sama, siin on sellised hoob ja seda hakkadki keerama ja vot see on see, mis teeb nüüd sellele inimesele valu. Ja siis, mis on kõige olulisem, mis sa arvad? Mis me siia paneme? Hea küsimus. Kellaaja. Mulle sotsitas kellaaeg. Et kellaaja, ehk kuna see skutt peale läks. Või siis vaatad telefonist või ongi toas on kell, et siis sa saad sealt. Miks see kellaaeg just oluline? Siis on teada, kuna see skutt peale läks, ehk 2 tunni jooksul on meil juba kiirabi kohal ja ta saab haiglasse. Minul endal küll väikelast kodus ei ole, aga ma tean oma sõbrannade pealt, et esmaste emade kõige suurem hirm on see, et lapsele jääb midagi söögitorusse kinni ja sellepärast me olemegi nüüd siin väikelapse juures ja me saame siis, ma saan aru, proovida seda või läbi mängida seda, et kuidas käituda juhul, kui lapsele jääb midagi hingemistorusse. Just. Nii. Esmalt keeran ta tagurpidi niimoodi enda käe peale. Ja siis saad nende sõrmedega, vot väga hea. Vahel on ka kergem, kui paned niimoodi. Nii ja siit hoian pead, et ta oleks üleval, aga mitte kuklas, jah? Ja nüüd natuke kallutan seda pead, et las see gravitatsioon meid aitab. Ja siia? Abanuga vahele. Vot niimoodi. Tugevamalt. 5 korda ja see aidan. Keeran ta teise käe peale. Vot. Ja nüüd siia sternumile ja rinnanipuude vahele. Liiga tugevalt, piisavalt? Võid isegi proovida sõrmedega näiteks. Sõrmedega. Ja mis see tänane päev siis näidanud on, et kui heal tasemel meie inimeste esmaabivõtted on? No kõige suurem rõõm on selle üle, et huvi on suur. See on ju kõige eeldus, et kui huvi on olemas, siis saab ka sealt need teadmised ammutada. Et enamus, kes meie juurde pöördusid, see ühine sõnum oli see, et olen kunagi elustanud, kunagi õppinud seda esmaabi, aga see oli nüüd nii ammu, et oleks vaja värskendada ja seda värskendust me saime pakkuda. No, tihti inimestele jääb autokoolist näiteks kõlama see, et kui on võõras inimene, siis väldi igasugust kontakti. Ma saan aru, et täna siin mina sain ka uue info, et tegelikult ei tasu seda võõrast inimest karta. Kui tõesti ei ole endal mingisuguseid kindeid ja kaitsevahendeid võtta, siis leida mingi riidetükk, millega seda haava suruda ja anda see patsient enda kätte. Las ta ise surub, et ei pea ju oma käsi veriseks tegema, et lihtsalt abistada ta igakülgselt, on ju, et mitte ignoreerida, et minna appi, uurida, kuidas on abi vaja ja siis vastavalt aidata.